Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi untuk satu lagi janji Alkitab yang kita akan melihat bersama-sama dari Markus pasal 10 ayat 29 hingga ayat 30. 马可福音第10章29到第30节 Mark chapter 10 verse 29 to verse 30. Markus pasal 10 ayat 29. Jawab Yesus, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya setiap orang yang kerana aku dan kerana Injil meninggalkan rumahnya, saudaranya laki-laki atau saudaranya perempuan, ibunya atau bapaknya, anak-anaknya atau ladangnya, orang itu sekarang pada masa ini juga akan menerima kembali 100 kali lipat rumah, saudara laki-laki, saudara perempuan, ibu, anak dan ladang, sekalipun disertai sebagai penganiayaan, dan pada zaman yang akan datang dia akan menerima hidup yang kekal." Ini satu janji yang saya rasa bukan semua orang yang mau menuntutnya. Kenapa? Sebab dia melibatkan sesuatu pengorbanan yang besar, di mana Yesus mengatakan kalau seorang itu sanggup meninggalkan yang apa yang dikatakan di sini, rumah, ladang, saudara, ibu, bapa, anak dan sebagainya, saya percaya itu menunjukkan satu tahap yang maksimum. Apa yang harus ditinggalkan adalah yang sesuatu yang paling disayangi dan penting dalam hidupmu. Okay? Saya pernah dengar cerita tentang ataupun kesaksian tentang seorang yang kaya yang sanggup menjual harta bendanya dan ambil uang itu pergi dalam misi dan melayani di tempat-tempat yang diperlu, yang seperti orang-orang miskin dan sebagainya. Dia pakai uang itu ke sana untuk membina rumah, untuk membina gereja dan sebagainya. Saya pernah dengar satu kesaksian di mana dia seorang yang membuat permainan games dari video games, bukan dari handphone, dari video games. Dia tu sangat terkenal, sangat kaya. Dia katakan kadang-kadang dia pergi kerja kan pakai helikopter tu, dia sangat percaya, tapi waktu tu dia rasa ada satu kekosongan dalam hidupnya, di mana dia ambil keputusan untuk pergi ke Filipina, untuk menolong orang-orang yang miskin di sana. Waktu dia ambil keputusan itu, semua orang keluarganya menentang dia. Kau ni orang kaya. Sebab ada dalam keluarganya semua bersandar kepada dia tu. Bayangkan kalau dia pergi, dia jual semua, maksudnya keluarganya pun turut terpengaruh. Tapi dia pergi sebab dia rasa Tuhan memanggil dia, mau ubah hidupnya itu. Jadi dia pergi ke Filipina, tolong orang di sana, bina rumah, memulakan bisnes dan sebagainya. Sampai sekarang dia telah diakui dan dikenal pasti sebagai seorang yang berjasa, dan di mana Tuhan telah memberi impalan yang begitu banyak sekali kepada dia. Impalannya bukannya berdasarkan uang. Kalau dulu dia mungkin ada 1 bilion, katakanlah, bukannya bermaksud sekarang Tuhan memberi impalan dia akan terima 3 bilion, tidak. Tapi apa yang dia terima adalah satu kepenuhan, sukacita, dan juga dia dapat menolong banyak jiwa sekali di Filipina. Jadi ini adalah kesaksian yang kita harus dengar, di mana orang yang sanggup meninggalkan sesuatu untuk melayani Tuhan. Saya percaya anda pun banyak mendengar kesaksian-kesaksian begitu. Doktor lah, peguam lah, orang yang kaya lah, orang yang sangat di tahap, di puncuk dalam, orang bilang, perniagaannya ataupun pekerjaannya. Mereka sanggup tinggalkan itu walaupun menerima tentangan begitu banyak sekali, tapi mereka tetap ke tempat-tempat yang di dalam dunia, sudut lain di dalam dunia ini yang perlukan bantuan yang penting daripada kemahirannya. Orang yang begitu sentiasa
mereka menerima banyak impalan daripada Tuhan. Jadi saya mendorong kita semua untuk membuat renungan dan juga refleksi atas apa yang dikatakan dalam Yesus hari ini, di mana orang yang dapat meninggalkan ini sebab Injil, dia pasti akan menerima, di Yesus katakan 100 kali lipat. Ya. Mungkin kita tidak perlu jual harta benda, kita tidak perlu tinggalkan pekerjaan, perniagaan dan sebagainya. Tapi adakah kita sanggup meninggalkan tempat selesa kita untuk melayani Tuhan? Katakan mungkin malam itu mau pergi melayani Tuhan, adakah kita sanggup meninggalkan sofa, meninggalkan TV, program-program TV kita, adapun keselesaan di rumah, ada aircon dan sebagainya. Adakah kita sanggup tinggalkan itu untuk melayani Tuhan? Sebelum kita boleh mencapai apa yang dikatakan di ayat 29 hingga 30, kita harus melatih bahwa kita sanggup meninggalkan sesuatu untuk ataupun kerana Injil, supaya kita akan tetap melayani Dia. Saya tolong kita semua, jangan risau kalau kita kalau saya tinggalkan ini macam mana itu, Tuhan akan seperti janji ini katakan, menerima kembali 100 kali lipat. Amin. Inilah yang kita harus ataupun caranya kita mau melayani Tuhan. Tinggalkan ataupun sanggup meninggalkan sesuatu kerana Injil. Jadi kalau orang buat begitu, pastinya janji Tuhan akan tiba ataupun dicurahkan kepada orang yang demikian. Amin. Tuhan memberkati. Ini hari Sabtu. Saya harap kita akan membuat persiapan yang penuh, khususnya dalam kebaktian. Walaupun kamu tidak dapat datang sebab sudah melebihi 80 orang, tapi tetap berada di rumah untuk membuat persiapan yang cukup, terutama persiapan tentang zaman kudus, sampainya di mana kita tetap beribadah bersama-sama. Okey, jadi Tuhan memberkati. Walaupun hujung minggu, tetap berjaga-jaga, seperti katakan kita jaga kita. Amin. Tuhan memberkati.